Pezul tein caan hman khawhnak a kan pektu kan biakmi Pathian cungah lawmhnak ka ngei i a min thiang ka ṭhanṭhat. Cu bantuk tein tuyan zong mazakpi biakinn thianghlim chung nan ra phan kho dih. Kan pupa nih a kan cah bantuk tein kan pupa thlacamnak hrawmnak le vailamtah lampi cul ding le nubu hna thithruainak in tiin caan pathum kan ngei i mah pathum lungsau tein hmanpi ding in hika a ra phan khomi nan dihlak cungah lawmhnak ka ngei i Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh tiah thla ya kan in campiak hna. Tuyan khi cu cawnpiaknak le khi kan luh ko lai maw ka ti tikah kan cang khi a la lo i cawnpiak tabaw cawnpiak lo tabaw in kha kal ko si lo te. A pakhatnak ah chimh ka duhmi cu Catholic Khrihfabu hna hi hika bantuk tein phayawng dan te kan van i lem hi Bawinu Mary yotu hi hitin kan chia i a hmaikar in thla kan cam tikah hin a thei lomi hna nih cun milem a biaktu hna yotu sintu kukue de Catholic bata tu mia a kan ti cu mu. Mah khi a pakhat na ah kan zapi theihfiangnak caah tlawmpal te chim ṭhan ka duh. Zei ruangah dah ti si ahcun tuyan hi kan pawpa nih Bawinu Mary lungthin thiang chungah Ukraine le Russia i i donak cu remdaihnak kan hmuh hna hnga caah vawlei kili in Catholic a simi vialte nih Bawinu Mary kan chim lai. Kan Bawinu Mary nih thla a kan campiak lai i Ukraine i a ummi ralzam tampi hna ya an kir ṭhan lai, an inn le an lo ah nuam tein khua an sa ṭhan kho lai. Russia an thi humna le an thintoina le Satan rianṭuannak vialte ya kan Bawinu Mary nih Pa Pathian sinah thla a kan campiak lai i a kan chimpiak lai i vawleipi hi ningzak hmualphonak um lo tein remdaihnak kan hmu hrimhrim lai. Cu si caah tuyan hi Bawinu Mary singah vawlei kili ummi Catholic hna nih thlacam u sih a kan ti i thlacam ding khi nihin atu kan relmi phe pahnih khi kan pawpa nih hi bia ning tein thla camṭi u si tiin a kan sawm i a kan ṭialpiakmi a si. Mah kha nih hin kan chairman pa nih Sayapa rak kan lehpiak ko law kanmah Hakha holh in cam cu a ṭha deuh lai lo maw ka ti. Hakha Diocese lei khi ka zoh hna tiah an phiah lai tuk. A tawi tein khi an ṭial i a bia kha a tling lo caah mah khan a Kawl ca le Mirang ca i an ṭialmi khi edit ka vung tuah i ka vung le ṭhan ani ni kha ka leh lio ah khan a biafang khi tampi ka ruah. Mah khi kan popa nih mah a biafan tein hin zei kan ti lai. Tuzan ah hin kan Bawinu Mary khi chim hna u si law kan vawlei remdaihnak hi Bawinu Mary a thinglung chungah khan chia tawn hna u si law a vun ti tikah maka khan a voikhatnak Bible catlang a rak kan lakpiakmi khi Kanaan ṭhitumnak puai lio i Bible catlang khi a kan lakpiak khi maw? Kanaan ṭhitumnak puai i puai an tuah lio te ah mitsur zu a vung dih ti ah khan puai a zohtu hna zong ding awk an ngei ti lo i innsing hna zong khi ningzah hmualpho ding a vung si tikah mah khi a karlak ah khan piahtana um lo tein Bawinu Mary nih a mi a hmuh tikah mah hi a dih si ahcun puai hi ani ni khat tuah dingmi hi ni khat chung thu lo tein puai hi buaibainak a chuak cang lai ti khi a theih tikah a karlak tein hi ka fapa mitsur yu a um ti lo i mah puai hi piatana an kai dih can hi tlangtatu hna nih zeidah kan tuah lai ti an theih ti lo. Cu si caah ti eng an piatana khi a vun chim. A vun chim dih hnu in khan mah nu Mary nih khan mah tlangtlatu hna khi a chim hna i mah an fial hna bantuk tein khin tuah te ko u tiin bia a vun cah hna tikah mitsur zu a din hnu in khin ti khi ralca. pasarih an thanter hna i mah kha mitsur zu ah a vung thlen. Tikah khan a hmasa nain mah mitsur zu ti in aa thlengmi khi an i din tikah an i lawm deuh timi Baibal chungah khan kan hmu cu maw? Tikah chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun piatana a vung chuah i buaibainak um can lai a tlam a tling ti lo ti khi a theih tikah a karlah i tlang a kan tlahpiah i remdaihnak hi a chuahter hrimhrim lai tiin kan pope pa nih hin tuyan ah hin Ukraine le Russia a karlah ah tlangtah tu dingah kan buainu Mary hi a kan sawmpiak cu maw? Mah ti ah khan zeidah vun can ṭhan kan ti si ahcun vailam cung kan Bawipa Jesuh Khrih a thi lio te ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a chimmi cu a zultu hna sinah khan Johan sinah khan Mary khi a zohter i zoh law na fapa khi na zoh lai bia a kan tah cu mu. Johan kha a vun zoh tikah zoh law na nu khi na zoh lai. Chim duhmi cu zumtu hna le nu Mary cu pakhat le pakhat ye kan ti lai i zohkhenh ding in khin Bawipa Jesuh Khrih nih a thaw a dih lai te ah khan a kan rotahmi a si tikah kan nu cu vawlei cung i zumtu vialte kan temtuarnak chungah hin a kan zohkhenhtu dingah kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah a kuit chungah khan a kan chiah vailam cung in tikah nihin ah hin thla kan camnak khan zoh u law Ukraine le Russia chung in nanmah an i bochantu hna le nanmah upanah an pektu hna le na sinah thla a cam zungzalmi hna cu nihin ah hin an ing le an lo an kaltak i harsatnak an ton i mi cheukhat cu nihin ah hin a thimi zong an um cang i mi cheukhat cu hma he nihin ah mitthli he an um. Cu si caah na fapa Jesuh nih bia an cah ta bantuk tein mah vialte hna khi na ṭan cungah kan nu rak kan pawmpiak hna ti cu mu pope a bia khi mu atu kan cammi khi mu tikah chim duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun kan bawinu Mary cu a thih tikah khan a pum he a thlarau he vancung ah khan cuai a si niheng vancung ah a um ti hi nihin ah hin Catholic Khrihfa vialte nih kan zum. Cucu biathlam chungah khan kan hmu i arfi pahlen khi a lu ah khan suiluchin ah a chin kan ti. Tuyan ah hin phayawngdan pahlen nih kan vanmi hi kan bawinu Mary a luchin chungin arfi lanternak caah kha ma hin kan van cu mu. Nihin ah hin kan bawinu Mary cu vancung ah khan van siangpahrang bawinu nika khi a ai i thlapa khi a lam i nihin ah hin biathlam ah kan relmi kan nu khi kan bawinu a si. Nihin ah hin a pawm ah khan Khrih Jesuh kan Bawipa le Pa Pathian sunparnak chungah khan hmunkhat tein an um tikah inn kha chung khuasa an si tikah vawlei cung in kan harsatnak vialte hi kan nu hi kan chim si ahcun kan nu nih khamtu Jesuh sinah khan kan aw chuah kha a kan chimpiak lai i sertu Pathian sinah khan a kan nawlpiak si ahcun kan nu thlacam pianah thawngin nihin kan temtuarnak le kan duh kan herhmi vialte cu kan bawinu Mary thlacam pianah thawngin kan hmuh khawh kan ti i nihin ah hin Catholic zumtu vialte nih bawinu Mary sinah hin upanah kan pek i a sinah khan thlacam bawmnak kan halmi a si. Khikhi biak a si lo i bawmnak hal a si. Cun hika i lem kan chiahmi hi zei he dah a lo kan ti si ahcun kan bawinu Mary cu nihin nangmah le keimah nih kan mi in kan hmu kho ti lo. Nihin ah hin kan mithlam ah kan cuanter kho ti lo natein nihin ah hin a thi ciami kan pu le kan pi hna, a thi ciami kan nu le kan pa hna An hmanthlak kha inn ah khi kan tar tikah kan nung lio i an tuanbia vialte khi kan mitthlam ah an vun cuan bantuk tein mah hmanthlak hi kan zoh tikah a caan ah kan ngakchia lio i a kan dawtnak le a caan caan i tlawmpal upa kan vun si hnu in bia kan i ruahnak vialte khi kan mitthlam ah khan a vun cuan tikah kan nu le kan pa hna kha a lo lo tein kan thinglung chungah khan an vung lut ṭhan. Cu bantuk tein khamtu Jesuh a kan hrinpiaktu nu kan bawinu Mary a lem hi hika kan chiah tikah hin aw khamtu Jesuh a kan hrinpiaktu nu a si. Aw nihin ah hin kan bawinu Mary cu vancung ah a um. Nihin ah hin Pa Pathian le Fapa Pathian he nihin khua an sa ṭi. Nihin ah hin kan bawinu Mary cu kan mitthlam ah khan a ra cuan i nihin cung le ing a ummi kan bawinu Mary khi a thar tein a kan hmuhter ṭhan. Mah lem nih hi mu mah lem hi kan biak si loin mah khi zei kan ti lai vancung in a kalmi kan bawinu Mary a manthla le a lem khi kan zohnak thawng i vancung i a ummi kan nu sinah khan kan thinglung khi a kan kua. Mah caah khan kan bawinu Mary nih amah philhlonak caah amah lem an tuahmi chungah hi khuaruahharnak a phungphun kha a lanter. Zei ruang ah dah ti si ahcun nan nu hi ka thi lo. Nihin ah hin vancung ah ka um i nan caah a herhmi vialte Pa Pathian sinah kan halpiak ko hna i nan ca rian ka ṭuan thluahmah lio a si tiin a van mithian sinah he khan Nu Mary a lem mi lem i a mi cung mi mithi a luan he ti bantuk Nu Mary cu pe nga a si i tlawmpal a san deuh ti bantuk i khuaruahharnak a phunphun a piami khi kan theih lengmang cu mu. Chim duhmi cu nan nu hi ka thi lo nang hmai kar ah ka um hi tiin khuaruahharnak phunphun in a kan hmuter cu mu. Nihin Catholic kan zum nain cu si caah nihin ah hin nanmah le keimah nih Bawinu Mary sin thla kan cam tikah hin Bawinu Mary hi kan biak si loin kan duh kan herhmi tu khi amah sinah khan bawmnak kan hal timi khi kan thinglung ah khan umter u silo. Upama pakhat kan pek hna lam. Keimah hi Laitlan ka um lio ah thingrian ka ṭuan i lai ah kan kaw ne le bungyum in khin pakukhu pakai ngiau ah khan thing a ka phorh tawn cu mu. Ti ah khan thing lai seng khi hmu ka duh tikah myon ah pine mu pa khi cu buai nganpi a si tikah kanmah te hna nih direct va tawn ding khi zei ka ti lai ka ngam ti lo tikah titaw le i bau hni pa nih a ciang a ka pe cu mu. Titaw le i bau hni pa nih khan a cian a ka pe tikah zeidah ka ti ti si ahcun mah pine mu pa a nupi hi banghla a e duh taktak. Lai banghla kha ra put law a inn ah khan va kal law mesena ra tuah law makha na duhmi khi amah sinah khan va chim hmasa lo cun a thaizing ah zung ah ra ra te a ka ti cu mu. Banhla khi lai banghla khi a kung ba tein ai dawh bimi khi ka cawk i ka ra put i ka va lem. Keimah cu Khrihfa le i Damasia ka si i Damasia cu lakha a kan pe kho lo i ka umnak cu bungyung ah khan a vung si tikah mah bungyung ka umnak ah khan thing tampi an tuah cio tikah kum 100 tal cu laisen rak kan chuahpiak ve u law rak kan bawm u law tiin zaangfah kan nawl hna e. Cucu mah mingci pa hi ka chim ngam lo i ka nu nangmah nih rak ka chim piak te tiin ka nawl cu mu tikah mah kha yan le cu thaizing yung ka kai hlan ah kha mah a nupi nih khi a pasal khi bungyung e Damasa pa nih a ra i cu ting a ti timi khi a ra chim dih cang cu mu. Tiah khan bungyung an phiah tiah khan sain kan phun i kan sain ah khan an dir pah lengmang tikah ka mi hmai a ka theh. Tiah ka vung lu cangka tein pine yung kha ka vung lu cangka tein he saya le saya le ba lo sira le tipi no a ka ti direct ka ti cu mu. Zeidah na duh timi khi ka theih ko cu mu a ti. Tiah saye hna khi thingkung zahnih laisen pe u law a ti. Thingkung zahnih laisen kha mingci pa nih khan a ka pek i an ṭial i an ra paring i tase an den te khan mingseng a ka ṭhupiak i ka va tlung mi malio i thing. Thingkung yan hi cu tingli tinga a man cang mu catlap hman khi mah khi lawm te in khi ka ṭin. Chim duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun buai khi direct va tong a ṭha ko na tein kan ton lan le kan tong kan ti le atu ka chim bantuk te a karla ah khan mu biachimtu ding a ṭhami a karla ah khan a ye kan ti le kan ca i a rem tumi thil pakhat kha a ummi cu an a ye kan ti lai atu a nupi sin i bia ka chimmi khi keimah ka chim lai a pasal sinah a vung phan tikah ka caah khin thluachuah cu timciar a si bantuk tein maw kan duhmi kan ruahmi vialte khi Pathian nih kan thinglung chung hi nan chiahmi nan ruahmi vialte khi ka theih dih a kan ti cu mu kan chim la ning kha a kan theih dih asinatein amah sin direct kan chim bantuk tein hringtu nu a simi Jesuh a nu upana kan vung pe i Jesuh hi bia ṭha Jesuh a nu he bia ṭha bia dawh te he kan vung lem ve i kan piatana kha kan vung chim ve si ahcun Jesuh cu ai lawm. Pathian cu ai lawm. A nu hi zeihmanh kan rel lo i a fa lawngte kha kan vung chim i a fa lawngte khi bia dawdawh te he kan vung bia tikah Jesuh cu kan nih khi sua cu a kan phor lo na tein ai lawm na khi mu ai lawm na khi a nu he yong bia kan i ruah amah he yong bia kan i ruah a pa he yong bia kan i ruah mi pathum he bia kan i ruah mi an i lawm na he kha aa lo lai lo. Cu si caah Catholic zumnak tein Bawinu Mary sinin thla kan cammi hi mu lungaw tawnnak ngei hlah u sih. A chungah i zumnak he feh tein cam ko u sih. Maw Mary i lawm ko ti kan cammi nih thluachuah tampi a kan phor lai timi khi kan zumnak nih khin hlam sehlaw Bawinu Mary a hmaikar ah hin Maw Mary Rosary thla a cam khotu si hram u sih. Cun biaknak le in ka chim re lai. Biaknak le in kan zoh si ahcun vawlei kili chungah hin kan zoh tikah Catholic Khrihfabu hi a tam bik kan si. Khrihfa vialte lai i cheu li ah cheu thum cu Catholic kan si i cheu kha khi Protestant an si. Hika Malaysia kan dirhmun in vung zoh si ahcun fellowship te na kan kal tiah khan a RC cu a um lomi kan lo cu Laimi mi hmu tein a bi tein kan zoh si ahcun fellowship bia in ahcun yatli yanga bantuk in kan i pung na tein Malaysia yong ah hin mah kan mah lawng kha yalo in or le kile khi mi kha vung zoh si ahcun Malaysia i Khrihfa i zei kan ti lai cheu nga cheu li hi cu RC lawng an si hoi cu mu. Vung zoh tikah cun Malaysia hi vung zoh ulaw Dotha an timi le engineer an timi le nihin i Rensan an timi le Palibuai an timi le Khrihfa i vunci a telmi an timi zong kha Catholic lawngte an si hoi cu mu. Cun vawlei cung i fimthiamnak hi kan zoh tiah Europe cu vawlei cungah fimnak he a san bikmi an ti i Euro ram hi kan zoh ṭhan tiah RC ram a si hoi cu mu. Chim duhmi cu congsang bimi hna le nihin ni zei kan ti lai catang a nge bimi hna le ca a rel kho bimi hna hmanh nih rosary an tlaih i thla an cam si ahcun tampi chim lo tein rosary kha thla lo tein tlai ko. Kan i cawnpiak kho lo in kan thlua nih a phan lo tiang kha a si i maw vung zoh u law Pope Francis te na Thai ram an kal lio i an conglawmh ni kha zoh mu. Mah tlu teng vawlei a khuatlawmnak vialte a ther in a thertertu kan pope a khuatlawmnak khi zoh u law. Mah pope hmanh nih khin bawinu lem te kha a kut in a tom i rosary a tlaih si ahcun rosary cungah hin zeitluk in dah huham a um timi khi nan mithlam ah khan ral anter ko u. Tangli mah a awng lomi Laitlang i kan pastor hna nih Bawinu Mary cu ti an thanchiah si ahcun an theih lomi hna kar ah khan kan buai ve si ahcun kanmah lila tu kha a can a pam. Tanghra mah a phi bal lomi hna nih Nu Mary nan bia a kan ti i Facebook in an ra ṭial si ahcun Kanmah kan caan le lam kha a pam ti khin nan thinglung ah khan ra chia u law mu. A mi kha suisam mi si lo i an the lo caah khan a the lo mi hna chungah khan kan buai len sia ahcun kan caan khi a pam cu mu. Cu si caah nihin ah hin zo u Ukraine tamara pa a kalnak ah khan zo u a hnu le i buainak rosary lawng an tlai. Ni hen zo u Ukraine mi je kan ti la vanlawng he ral tu na ang kal ve je kan ti la ram chungah ten le ve he an kal tiah khan motor cungah siseh vanlawng cungah siseh meitha ah siseh rosary lawng te an thlai cu maw. Cun Poland ram in khan ni khan ni ah khan Bawinu Mary lempi khi an ra phuai Ukraine ah khan raldonak kan te na siseh ting hmai ah zei kan ti lai an kalpi cunglawm ta kha an pek cu maw. Mah minung hna khi vung zo si ahcun thlapa cungah a yuanmi an si. Mah minung hna kha zo si ahcun nika chungah khan an tam na yi 24 a nuntertu mifim hna an si cu mu. Khatlu a fimmi hna nih rosary hi an tlaih i Bawinu kan nu an ti si ahcun na thinglung chungah lung aw tawmnak ngei lo tein chun he zan he kan nu ra ti u si law kan nu a simi nih cun ka fale a rawl tam caan ti ṭuan ding khi kan nu nih a kan ṭuan piak lai. Kan nu a simi nih cun nihin hi kan fale na ti khawh a ya cang, kan fale na zei tuah pia dah hau can te a zeizong vialte a kan theihtu kan nu nih hi a kan zohkhenh lai. Cu si caah kan nu sin i upanak kan pekmi hi nihin ah zakpi lo tein mah rosary kan tlaihmi hi ralṭha ngai te le mah rosary hi zei kan ti lai ka fung nih ka don i mah rosary hi mi vialte nih kan Laitlang le nih zei kan ti lai a sunglui zia an the ve kho nak hnga caah zapi lo in mi hmaikar ah a tlaitu le kan Bawinu Mary vancung min a ceunak vialte hi kan Laimi sinah a phan kho nak hnga caah kan ni yong nih kan nu niheng na um ko, kan nu nihin na thi lo, nihin cung le in na kan zohkhenh, nihin nan kanmah vialte a kan ventu kan nu na si zungzal. Kan nu nangmah hi ra um hlah law nihin khamtu Jesuh hi kan nih nih kan ra nge kho lai lo. Ka nu nangmah thawng in Emmanuel ei Pathian Jesuh kan ra nge a si. Ka nu na cungah kan i lawm, lawmnak bia chim ning a si ngai hin thlacam u sih timi te khi kan cawn lai ka timi khi chikha kan chiah ta i thaizing ah kan pe ṭhan lai i khi ti keng khi tuyan he thazan kan la khomi si selo ti kan chim mi te Bawipa a hna tla mi te um si ahcun kan dihlak ca a thar in thluachuah kan pe piak ko seh. Amen.